kopi susu, yo. Kopi hitam ciek, kopi susu ciek, teh ciek. Ah, kiro dah kamar, DJ, Bukik Bunian, panjang tujuah, dilipek lasuang, panjang limo. Bialah kain saparuah rusuah, di awak ragi nan paguno. Jadi, iyo paduonyo tu dia. Kopi susu, kopi hitam. Ah, tu. Rancak ka baselu duduaknyo. Kopi hitam, ciek. Rob dari Mak Lubis. Bukik Bunian sambung jo Bali ka Jando, yo. Permintaan dari Lapiak Talua, Talua Pacah. Dari Lapiak Talua, Talua Pacah. Ah, basaba lo dari Lapiak Talua, Talua Pacah. Ah, lagunyo tadi, Mak? Baliak ka Jando. Ah, tu. Rancak baliak ka jando pado manyujahi bini urang. Oh, Bang Lubis. Tangan jo masuak kotak, Bang Lubis. Ha, ko iyo batang ubi bana, ko kamari malakak yo. Pati ndak tumbuah-tumbuah sampai kini. Iyo, Bukik Bunian. Oh, Mak batang ubi, Mak jan palupo-lupo, ambo sabananyo ndak tukang oyak doh. Ah, tapi bisa sangenek pandai indak. Ambiaklah pena jo karateh. Minta lagu urang ko lupo ko. Ah, minta lagu urang beko lupo-lupo lagu urang beko. Ah, jan nak sen salah doh urang. Ado. Bapaham Mak batang ubi. Ko gilo mesok ka mesok yo. Awak panitia. Agiah urang kopi. Lanjut. Oh, bapasan Mak Lubis dao ka muko, bapasan ka Bu Dosen atau Rina. Oh, Bu Rina atau Bu Dosen, garik-garikan badan saketek. Di dalam YouTube ndak tangguang kuncang ibu ka mason. Bantuak ayam, bantuak ayam di sawan. Ah, ya. Ah, siko itu je. Nya, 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 nya. Ah, kuncangan badan saketek. Ka suok, ka kida, ka muko, ka balakang. Ah, tu. Dari Mak Lubis. Dek 5.000 murah bana, kopi biru tantu masuak. Nyo warna indak bana, dek urang lain nan mambuek, dek urang lain nan mambuek. Oh, batang ubi ka depan. Hok dari batang ubi. Iyo, bana-bana goyang, dek na tu, bana ado awak Linda setuju, caliak goyang adiak caliak. Ha, dari batang ubi. Ha, pupuah lah na. Batang ubi ndak kunjuang tumbuah. Pasan batang ubi ka bakeh Mila. Mila, goyang suok kida, dek nak berang baiak lah. Mak Pepe tu ka den, nan mano dulu nan kancang, ko inyo nan dapek dari batang ubi. Esok ka Marudin, esok lo ka Sansawak. Ha, nak cemburu baiak lo Mak Pepe ka ado, ah. Lanjut. Mari maaf, Putra Bungsu. Talambek maso manyapo. Naiak Mila baliak dari pasan Bang Epi. Abang Epi Desa, baitu pulo jo Putra Bungsu malam kini, selamat datang, selamat guro, selamat suntuak. Nan ketek ndak sabuik namo, nan gadang ndak ambo gala. Lah dapek salam dari Putra Bungsu jo Bang Epi Desa malam kini. Naiaklah Mila Sanabu. Olah, di dalam YouTube ndak lo tangguang kuncang goyang Mila. Di siko takuik yo Mak Pepe tu. Ah, tu. Ha, dari Putra Bungsu. Lanjut Mila goyang sek lah. Galitiak jari tu nak kamu caliak kamari lah. Bia nak bibik samalam tu. Oh, jan salah guno, kain panjang tu, ndak? Oh, pasan batang ubi, ko dek sabagai adiak batang ubi ko. Oh, jan salah pagunoan kain panjang tu ko ndak. Ha, tu, cabaliak, cabaliak, cacuai, cabaliak. Ha, ha. Ah, tu mamandi lihia kain panjang tu ko. Kami ndak sato dah dari batang ubi. Lanjut. Panjang, pokoknyo mambaokan panjang, ya, cuma ndak tahu urang baguru, tipe doh. Ah, jadi lari dari pajak ke kamari tu, kita bawa panjang. Oh, hak dari ok kato manyalek gayuang basambuik batang ubi, mangko mambaokan panjang kamari, ndak tahu dah surang bagurau dah. Tibo di lapau tadi ka mangakok ka rati kuah, baru urang bagurau di manganti, oh, ayo pai awaknya. Babaok jo kain panjang, sadang sapatu asiang sabalah, caliak lah tu. Ah, di pagageh jo kamari, caliak lah ndak asiang sabalah. Lanjut dari Bang Ok. Dari Bang Oyon. Lapo timbun. Oh, bapasan Bang Oyon Lapo Timbun ampek sakawan, jo Bang Edi malam kini. Kato mintak jawek gayuang basambuik ka batang ubi, acara iko. Oh, batang ubi, lai ndak acara naiak rumah batang ubi ka jando nan lamo ndak? Ha, dari Bang Oyon. Ah, capek dek. Wakatu jalan dah. Oh, Oyon, acara anak Rudi bawa ka baruah kan? Oh, Bang Oyon, talambek bagi tahu, bari maaf, kami nak bagageh jo. Mambawa anak Rudi pai ka baruah ajo nya. Ah, tu je nya deh. Anak Rudi ka baruah. Istilah kami sangka tu mandi mah. Lanjut. Bacilok-cilok na iya sa. Dari batang ubi. Oh, sebentar, Bang Oyon, kan seru banyak gawi. Oh, batang ubi. Kalau sentano ndak ado tahu Bang Oyon jo Bang Edi Lapo Timbun ampek sajalan, kalau ndak ado kurisi siko, kami bao kurisi jo tu L300 kamari. Ko tibo di siko ka, ha, bumbuak jo kami jo lapiak panyamua ka. Dek miang ikua kami ka bangkak-bangkak baliak siko. Ha, dari Bang Oyon. Bapasan batang ubi. Oh. Oh, dari Ayah Molot, selamat datang, selamat gurau. Eh, batang ubi pulo panitia lah, nak tumbuah-tumbuah ubi bagini, kami pulang ni. Dari Ayah Molot. Selamat datang, Ayah Molot. Mintuo ndak jadi ambo, ndak jadi ambo. Selamat gurau sama suntuak. Oh, Ayah Molot, ya, iko, tu lapiak, lapiak apo tu, ya? Oh, Ayah Bolot, ah, duduak, duduak lah, tu lapiak apo rumah, ya, antah apo-apo antah. Ah, tu lapiak rancak bona tu mah, untuak pajamua. Duduak lah situ nak masik tu. Batang ubi. Oh, batang ubi. Aqua tapaso lo kami bali. Aqua tapaso lo kami bali, nak batang ubi. Kalau duduak situ gata lah tu lah. Kalau dah duduak di situ, ha, gata. Gata-gata lah tu, tu. Alatah-latah kami deh, bahasa Indonesia mah. Ha, tu. Bapaham batang ubi tentang itu. Maksud tukang sampai aja, Pak. Kok offset bola, tahan jalan surang. Lanjut. Eh, udah nan cakung. Manyumbang tu 5.000 ka muko, yo. Sanak guru, sanak siko. Agiahlah, ka sanak guru surang lai. Oh. Ah, tu. Ah, apo itu? Batang ubi. Batang ubi. Kalau bagiah ayah bolot, aqua pakai tadah. Ah, kalau bagiah ayah bolot, aqua pakai tadah, ciek. Pipeknyo pipek kopi talua. Ah, kadang pipek pado kotak aqua. Dari ayah bolot. Lanjut. Awak tahu bi indak ka bayar lah. Oh, tunggu sabanta. Jadi, kandak malumis, lampunyo dimabuak jando. Dimabuak, oh, pulang ka jando. Ah, pulang ka jando, mabuak di jando tu, ya. Ako dari panitia, ado usulan mungkin? Iko, oh ya, ini acara ibu-ibu dulu ya. Ah, yo. Oh, bapasan ka mamak, ko serius ko. Ka mamak, dari muka bitu manganti sekitarnyo. Aguro kito samantaro untuak manghibur induak-induak dulu. Agak koncang dulu lah ka bawah, baru yoyo amban di maso jauah. Sasuai lah duduak di sinan. Kok ndak bakandak, bapiak-bapiak je dari jauah. Ah, tu. Pulang ka jando. Eh, banyak bana, eh. Ah, lanjut, lanjut. Eh, Bolot, dah di siko lah duduak, ah. Malakik jam 2 lai, guru kito ndak goyak doh. Akak Pitok, selamat datang. Alai Kamarudin tukang saluang malam kini. Dai dari Tiaka Guguak, selamat datang. Selamat buruah, selamat suntuak. Ko papalini lah, ndak. Eh, PO napa kironyo? Samo dalam duduak, Mak. Ambo sona balendang, Mak, tapi minta tolong ka Tambi tadi. Ko kito oniang-oniang tu laki jam 2 lai lawan Roni. Duduak je lah situ. Jam 2 lai ka bawah kito sasorang tu. Lanjut. Lah, lah labiah muko liak tu suntik ke kawan tu. Apo, apo, apo? Mano ka goyang, goyang lah, ndak baa. Ah, sia nan ka bagoyang, goyang lah. Ndak baa dah, batang ubi nang mulo goyang betul. Ah, turun, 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 soel lah. Ah, alun ari dah gugur ni, dulu, dulu tu goyang lah. Jam 2 katik. Jam 12 katik tu ko goyang, di dua tu pulang betul lah. Kini sagan nak je bundo kanduang awak. Ka goyang pulo. Asa tolong kat dena ndak gigi tu ko. Lanjut lah. Alah ditampuahi barumah tanggo, bakasiah sayang dalam malingkai cinto, walaupun denai tahu udah lah baduo. Mungkin jodoh kito iduik basamo. Sakik sanang samo kito rasokan, cito-cito kito kunjuang sampai. Denai sangko ko lai iduik ka sanang, nyatonyo kini denai tambah marasai. Lah labiah manih sapanjang buang, kini ko denai udah lupokan. Udahlah sanang di rantau urang, anak nan tingga denai kurekan. Jikok denai tahan hati den luko, kini talukis lah pulang baliak ka jando. Bialah kini kito bapisah sajo, mungkin untuak kito sampai di siko. Alah ditampuah iduik barumah tanggo, bakasiah sayang dalam malingkai cinto, walaupun denai tahu udah lah baduo. Mungkinlah jodoh kita. kito rasokan. Cito-cito kito kok untuang ka sampai, den sangko uda lai, lai ka sanang. Ngato kami ini batambah sansai. Abang Indi tu pulang udah. Abang Indi dia. Samantaro kito bagetar jam 12 bawah. Lah abih mandi, sapah dibuang, kini nyo dek lah balupokan. Udahlah sanang, dirantau urang, anak nan tingga denai kurekan. Jikok denai tahan, ati den luko. Kini ko uda lah pulang baliak ka dano. Bialah kini kito bapisah sajo, mungkin untuak kito sampai di siko. Agak balupis kini lah didanangan. Ai lai rami urang nan tibo, oi di dalam iyo ko baindakan. Tangguanglah doso dah, oi salamonyo. Oh, nah. Ayo bakuti hubungan awak, Bang. Batua. Uda tadi baliak ka jando, uda buliah lah. Kalau itu nak ka sanang, pai lah. Ayo, kok suruah dah pai, buka kandang pamandian katanya. Kanda Bang Lubis, alah dibari, dek dao danga, oi samalam ko. Pado marusak di dalam hati, iyo bapisah, oi tau benyo. Jikok denai tahan, hati nan luko, kini balupis lah pulang baliak ka dano. Bialah kini kito bapisah sajo, mungkin untuak kito sampai di siko. Oh, nan bilang tu jando lah. Jando.